सेनापति फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन चथरीबा एजिटेशन मतम खरगी ओइना कोमथोखरे पोचै पुबा गाड़ी सिंह चथोक चसिन तौबदा थमलंबा अथिंगबा अदु लौथोखरे स्टेट गवर्नमेंट की माइकैदगी लोकल एमएलए अनीना सरू यादुना सीएसओ सिंगी लुचिंगबा सिंगापुरना पुंग अनि हेना मीटिंग तौरबा मतुंग खुदक्तगी ओइना थमलंबा अथिंगबा अदु लौथोखिबनी लोइनना लोइशिलकपदा एमओयू अमसु साइन तौनकी हाइरी डेप्यूटी कमिश्नर सेनापति ऑफिस चैम्बर ngasi pangthokhiba mifam aduda 48 Mau AC gi MLA El Dingo Diko 47 Karong AC gi MLA J Jamus ngapigani J Kumu Shaha Deputy Commissioner Senapati Naga People's Organization NPO Senapati District Women's Association SDWA Amadi Senapati Students Association SDS ena punna saru yaduna pangthokhiba mifam aduda chaliba tha asigi taramathoida CM da pishin khiba charter of demand singi mathakta kupna khanarba matungda yanaba adu puraktuna government ki mahut siliba MLA ani aduna thajaba piraba matungda pochai puba gari sing chathok chasin tawbada thamlamba athingba adu lawthokhibani yanakraba demand sing adugi Maral Labour Singi Mathakta Logi Matung Inna Action Lokatpa Victim Sinda Compensation Piba Highway Asida Illegal Tax Kongatpa Amasung Puba Chaibagi Tawong Chathariba Asi Tauhandana Ba Government na Chapchaba Kongthang Lokatpa Haibana Jingba Sing Yauri Highway Sing Asi Karigumba Thabakta Ontholakta Taragadi Athingba Sing Asi Makatana Amuk Thamkigani Haina Fungdurakli सेनापति फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन चथरीबा एजिटेशन मतम खरगी ओइना कोमथोखरे पोचै पुबा गाड़ी सिंह चथोक चसिन तौबदा थमलंबा अथिंगबा अदु लौथोखरे स्टेट गवर्नमेंट की माइकैदगी लोकल एमएलए अनीना सरू यादुना सीएसओ सिंगी लुचिंगबा सिंगापुरना पुंग अनि हेना मीटिंग तौरबा मतुंग खुदक्तगी ओइना थमलंबा अथिंगबा अदु लौथोखिबनी लोइनना लोइशिलकपदा एमओयू अमसु साइन तौनकी हाइरी डेप्यूटी कमिश्नर सेनापति ऑफिस चैम्बर ngasi pangthokhiba mifam aduda 48 Mau AC gi MLA El Dingo Diko 47 Karong AC gi MLA J Jamus ngapigani J Kumu Shaha Deputy Commissioner Senapati Naga People's Organization NPO Senapati District Women's Association SDWA Amadi Senapati Students Association SDS ena punna saru yaduna pangthokhiba mifam aduda chaliba tha asigi taramathoida CM da pishin khiba charter of demand singi mathakta kupna khanarba matungda yanaba adu puraktuna government ki mahut siliba MLA ani aduna thajaba piraba matungda pochai puba gari sing chathok chasin tawbada thamlamba athingba adu lawthokhibani yanakraba demand sing adugi Maral Labour Singi Mathakta Logi Matung Inna Action Lokatpa Victim Sinda Compensation Piba Highway Asida Illegal Tax Kongatpa Amasung Puba Chaibagi Tawong Chathariba Asi Tauhandana Ba Government na Chapchaba Kongthang Lokatpa Haibana Jingba Sing Yauri Highway Sing Asi Karigumba Thabakta Ontholakta Taragadi Athingba Sing Asi Makatana Amuk Thamkigani Haina Fungdurakli